Mata upo e lua se fuluiva, o valo angai ai kupito. O lona se fulu o tausanga, o lona se fulu fo i o masina o le aso e se fulu ma le lua o le masina. Ua o mai e le afionga Jehova ia te au ua whaapea mai. Le atali ia o le tangata. Ia e whaasanga atu ia wharao le tupo ai kupito, ma vavalo antu ia te ia atoa ma ai kupito uma. Ia e whai atu. Ia whapea atu. O lo whapea na wheta lai mai o le ali o Jehova, whaauta. O te whai oe mo ufili. Wharaoe. Le tupo ai kupito, le tani motele. O le ta oto i to tonu o na vaitafe. O le whai mai. O lo vaitafe, o lo lavalea, na o whaia mo au. O te tuane ma tau iau au vai. Ma o whaapipi ina ia, o iau vaitafe iau una. O te avea fo i a te oe ai to tonu o vaitafe. O iau ma fo i o vaitafe pipi ia iau una. O te tuua fo i oe i le vau. O oe mai a uma o vaitafe. E pa u oe i le fonga ele ele. E le whaapotopotoina oe. E le au fia foi. Wa autu ina atu oe whai ma me aia manufe ai e tataa. Ma manufe le lei. E ilo ai foi e no nofoi ai kupito uma. O au lavo Jehova. A wasa whai i latou. Ma to o i le aingo Israelu. Na latou tango antu i lou lima. O na ngausia le o oe. O na masaya i lea o latou tau au uma. Wa latou toto'o ia te oe. O na ngausia leo oe. O na tuantu leo i latou e tutu na o i latou lava. O le mele o lo whaapeo na wheta lai mai ai o le ali o Jehova. Whauta, o te whao ina atu le pelu ia te oe. Ma o whao mati ai tangata ato ma manu o ia te oe. E whaatafu na ina, ma whaangau ina le nuo ai kupito. La tau te ilo ai foi, o a ula vau Jehova. A wana ia whaiane, e o ule vaitafe na o whaia. Whauta, o le mele au te whaiei o e mo ufili, antoa mo vaitafe. O te matuafa ngau ina, ma whaatafu na ina le nuo ai kupito. E pau antu i me katala, e pau mai i seveni. E o lava i le tua oio ai tiope. E le ui atu ai vai o tangata, e le ui atu ai foi vai o manu. E le ai nā foi ia i tausanga e whanga fulu. O te whaatafuna ina le nuo ai kupito whaatasi ma nuo whaatafuna ina. O na ai foi whaatasi ma ai wa whaangau ina. E whaatafuna ina ai i tausanga e whanga fulu. O te whaata ape ina ai kupito i nuu. Ma o whaasarala wina i lantou i nuu ese ese. A ua whapeo na whetalai mai o le ali o Jehova. A ma vai tausanga e whanga fulu. O na o whaapotopoto ina leo ai kupito ai nuu na whaata ape ina ai i latou. O te whaea le tāwheanga o ai kupito. Ma o whaafo isia i lantou i le nuu o patoro. O le nuu o lo lantou tūpuanga. E a vea fo i lantou i lea mea mama lo whaatau waa. E siri o na whaatau waa ia i malo. E le toe whaamaua lunga ia i nuu. A wao te whaatoa i titi ina i lantou. Ia lantou le toe pule i nuu. E le toe whaifo i lantou ma whaatua tuanga o le aingo Israelu. E whaamanatu ina ia lantou wa mio leanga. Lo lantou whaasanga atu i ai. Ai loa i lantou. O au lava o le ali o Jehova. O lona lua o se fulu ma le fito tausanga. O lona masina mua. O le aso mua o le masina. Na o mai ele a fionga Jehova ia te au ua whape mai. Le atali ia o le tangata. Na pule ne pukane sa le tupo Papelonia ilana i tūtaua. Ia lantou whaiale ngā ruenga tele i tūro. Na tutula ai ulu uma. Na fatua mua foi o lantou ua. Aele ai. Se totongi ia te ia malana i tūtaua i tūro i le ngā ruenga na ia whai ai. O le mele ua whapeo na whetalai mai ai o le ali o Jehova. Whauta. O te avatu ia Nepukane sa le tupo Papelonia. Le nuo ai kupito. Na te avealo na vau tangata. Na te vetea foi le vete ma whaoa le oloa.
e fai fo'i ia matotongi lana i tūtaua. Ua o avatu ia te ia le nuo ai kupito o no le ngā luenga na ia faia. Awana lato ngā lulue mo au. Ua fetalai mai ai le ali o Jehova. O le alava aso, o te whatupuina ai le nifo le aingo Israelu. O te tu atu fo ia te oe e tautala ia te ilato. O na lato uiloa ai lea, o a ulava o Jehova.